Jadi, kembali kepada persoalan. Jadi, itu Puang Allah Ta'ala batena pakalebbi Nabitta luar biasa. Bahkan ada yang paling hebat. Bagaimana memuliakan Allah dengan Nabi? Maksudnya bagaimana Allah memuliakan nabinya? Perintah salawat Allah sendiri yang pertama memulai. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lao ri Nabitta. Coba. Puang Allah Ta'ala pammulai massalawa lokko Nabinna sibawa malaika'e, nappa napparentang lokko umma'e. Ya ayyuhalladzina amanu sallu, he sininna to mateppe'e, assalawako. Makanya iya kongka tau rajin massalawa, to ripitte-pittena to tu Puang Allah Ta'ala itu. Magai, iya tomi tu nawedding massalawa tauwe, iya ko nasedding alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Persoalannya kemudian, siagani salawatta makkukkuewe? Iya ko meloki mabbarakka tu tongetta Bapak Ibu yang hadir, to melo makkalawa sappa dalle, pammulai nasaba salawa, meloki mattana, pammulai saba salawa, meloki manre, pammulai saba salawa, iya ko tatimpu anata, pammulai saba salawa, insya Allah mabbarakka tu. Engka to matoa pura runtu, pa enneng anakna semua sukses dan berhasil. Ternyata resepnya apa? Makkeda ro bapak e, upattungkeki salawa pattimpuku lokko anakku. Enneng anakku yamanna setimpui, semuanya sukses dan berhasil dan patuh pada agama Allah. Itu barakkana salawae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemmokki sipada nappitotoreng siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri onrongnge. Leleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, nato pada mala bokong, nato makkacio okko Nabitta, mammagi-magi nato pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Yang hadir pada malam ini termasuk manusia pilihan. Magi wakkeda manusia pilihan, yakinga makkeda mateppe'mi tu makkeda engka Nabitta talao mammaulu. Apa yako tellomi talawang, palingan ngattu'mi matu polena. Tapi kalau hikmah, insya Allah. Namo pakkeda degaga tello talolongeng, degaga tossokko, narekko engka ampe kedona Nabitta tapole lesu namo ceddimi, natulle pago madeceng ipannennungeng, weddinni tapake salama lino akhirat, insyaallah. Seterusnya, makkedaka denre, kita ini termasuk manusia pilihan. Apa iyaro yasengnge teppe, tania pabbere tau lino, Pak. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Bennengnge pabberena Nabitta yasengnge teppe, mateppe'ni amurena Nabitta yasengnge Abu Thalib. Nekia amurena Nabitta, wettunna madang ale malebbina Nabitta sendiri bici, "He amure, bacai la ilaha illallah." Tapi mattilimmi, de nulle bacai. Amurena Nabitta iye. Makkedasi Nabitta, "He, muribaca la ilaha illallah, mo cicca mua, iyapa matu menganrong-anrong yolona Puang Allah Ta'ala." Tapi mattiling mopi amurena Nabitta. Yang ketiga kalinya, ibici siokko Nabitta, justru Nabitta iteggo yokko Puang Allah Ta'ala. Aga patteggona Puang Allah Ta'ala? "Innaka la tahdi man ahbabta." Sitongeng-tongenna tania tu idi Muhammad marengngi patunju siddie tau namo mani to ripojimmu. Bettuanna namo amuremu. Walakin Allah yahdi man yasha, naiyakia Puang Allah Ta'ala marengngi te patunju, iya tomi napueloe. Nah, kita ini tersyukur maraja Bapak Ibu yang hadir, engkaki yaseng ale mateppe to melo mengkalinga ro sejarah Nabitta, riwayat Nabitta, naiyakia tajagai lalo itu teppe'ta. Maga itu teppe'e massu muttama. De napada teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Iya teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala yazidu wala yanqusu, bertambah terus dan tidak berkurang. Itu imannya para nabi. Tidak sama imanta dengan imannya malaikat. Aga imanna malaika'e? La yazidu wala yanqusu. De'na mattamba, de'to nakurang. Itu teppe'na malaika'e. Iya tosi di teppe'tae, yazidu au yanqus. Wedding tattamba, wedding to nakurang. Wedding to lennye. Maderring ka tau iruntu rajin lo masigi e siminggu. De nametta lennye i. Aga itu sappo, dikata lo masigi nasai, idi mani mite jama-jamangnge je. Engke wale itu rime yurusu e. Ternyata Bapak Ibu yang hadir, iya teppe'ta iwe, iyapa naiyangga teppe'e, seddie to mateppe berhasil, narekko nulle bawai teppe'na lisu di pammasena Puangnge. Makanya engka pappaguruna Nabitta parello doang. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika. Iye paddoangnge makanja ladde ipake, apalagi makkukue, Pak, dunia ini semakin tua semakin menarik hati. Itu. Pada-pada pura Nabitta wettunna mammiraja, iyaro Nabitta wettunna mammiraja engka tomatoa nita liwe bellona. Maga tasedding ko tomatoa liwe bellona. Nasengngi tauwe tomatoa cakindi-kindi. Manengka tomatoa mompo bedda'na. Napaninna pura naceko nappa napammulele campung. Tentu orang maki, maji nengka tomatoa makkuiwi. Sampai makkeda Nabitta, "Ya Jibril, man haulai?" Akkalibarakang aga si je iye, manengka tomatoa liwe bellona. Makkeda Jibril, "Begitulah nanti masanya umatmu, dunia semakin tua, semakin menarik hati." Makkukue, Pak. Tidak sedikit orang lalai dengan dunia, dengan akhirat. Kenapa? Dunia. Sampai-sampai ko bangi tau takkitte'mi. Hi, lurusi. Isenna bang assara tena si. Mingo mogi te ko masigi. Hi, iko de mumainga. Manaka pabbange nasa de namainga. Jama-jama lino, Pak. Apalagi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, oh, marejjinni pengajari tu. Iya nacanduni te lino, nita pengajari, mancaji balimi. Assempajang ko sappo sae, niga mitai. Tai. Weh, sempajang-sempajang ko sappo mate tau, weh, nasa, witamu semua je nakkeda mate tau. Engka naga tau mate lisu maccurita. Makkeda maga koro. Matena patu, ko nacandui te lino, aja lalo tapangajari ko nacandui te lino. Kenapa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala napala maneng, ti semua betul kena? De, oh. Narekko taggoncinni atinna siddie tau, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, namo pakkitanna siladde toni mita anu madeceng. Hei, tolo mammaulu nasa, ai, agai lawang. Dimittona nulle, angaji-ngaji ko sappo nasai, cakkaruddu maja ko mangaji ka. Tapi ko lo manontong elekto, jence. Seru to matanna. La ilaha illallah. Kenapa? Ini sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Namo pakkitana de tona nulle mita anu madeceng. Wa ala absarihim. Namo parengkalingana de tona mengkalinga anu madeceng. Akko madecengi podangngi nangga anu masalah, iya ko anu masalah, iyanaro natongengi. Kenapa? Sudah terkunci hatinya, nauzubillah. Hati-hati ki. Makanya itu kanjana engka yaseng mauli, tolo maringkalinga, tacciddi moje pole akko to lisu. Itu. Engka si makkeda bid'ah, aga je bid'ah, na maka je kanja ko tolo mammaulu buto, kemana mo sokota? Iya aga pi, maka kanja. Bisa kada kamu ketawaku ya matu. Ya pokoknya de to persoalkangi. Engka pale alhamdulillah. Dega marenga millau ka. Wah. Sininna tomatoa malebbi ke hadire. Seterusnya. Jadi kita ini termasuk manusia pilihan, milo tulunga maraja. Tajagaiwi teppe'ta. Laoki turi bolo-bolo teppe'ta. Ada pengajian usahakan hadir, ada acara takziah usahakan hadir. Salah satu cara untuk bolo-bolo i teppe'e selalu mendengarkan pengajian, mendengarkan ceramah. Na makkukkuewe ko meki mengkalinga ceramah, de'na ji na marejji, Pak. Buto? Namo ko WC we. Ipatama bawang HP ta to. Asal macam muki pessei. Ipesse bawang YouTube, nappa toki makkeda Lukman Hasyim. Kan aku tu. Ko bicara ogi tasappa, engkani aku tu. Itu. Sekarang, Pak, orang tidak susah lagi mendengarkan dakwah. Bahkan bisa dipilih persoalan apa? Persoalan wudu, tappa engka muba ko tu. Bagaimana cara makannya Nabi? Engka mana ko tu muba? Makkukkuewe, Pak, tidak susah. Idi tongeng meni ko ciaki mengkalinga dakwah makkukkuewe. Makanya rugilah Anda kalau tidak selamat nanti di akhirat. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi ke hadire. Kembali kepada persoalannya Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Nabitta, degaga pada-pada tau ali malebbina Nabitta mabbicara sipa i tauwe. Makanya tu Puang Allah Ta'ala nasuroki maccueri Nabitta. Nasaba iya Nabitta, lettu makkukkuewe depa gaga to mulle pappadai sipa'na, depa gaga. Lettu makkukkuewe. Engka seddi orang barat, kalau saya tidak salah dia dari Jerman. Nalai sareng moki ero 100 tokoh. Ada bukunya itu. 100 tokoh. Ternyata di antara 100 tokoh ini, Rasulullah adalah tokoh terbaik sedunia. Bayangkan, Pak. Siapa yang mengakui? Tania selleng mengakui akanjakenna Nabitta. Paling hebat, Puang Allah Ta'ala sendiri makkeda nakurangngi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na kito makanja'e sipa'na. Aga pi taragukan? Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pabui makkeda, accori iyatu, tau kanja iyatu, mau selamat ikuti itu. Jangankan mengikuti, berselawat saja itu sudah bisa menjadi jalan masuk surga, insya Allah. Berselawat. Hati-hati ki agama tu, loki mammaulu digata poleang. Ini tu yaseng lo mammaulu-maulu. Tapi syukur kami te, Pak, ini betul-betul aman. Ala mode ceddi gaga tello tassio. Engka masigi upolai. Nappa ka mabbere selleng, seppa lampue. Seppa lampue, mate mana lampue. Siladani penete penre, tuo si pedde si penre si, capu toni. Tegang. Engka to wenni riolo. Tellu ronde lapa capu. Depa to menre maccarama. Siba to kapang ajiru. Jadi ini sudah termasuk makanja ini carata ye, Pak sekalian. Artinya, iya tu ko makko carata e betul-betul kita berharap dakwah. Tania mallaga-laga, tania makkedda-kedda tello. Itu. Nah, iya mi penting iwe. Nah, iya moli e sebenarnya intinya itu dakwah Bapak Ibu yang hadir. Iya, termasuk di Wajo itu ada berapa masjid saya datangi, subhanallah. Maderri tani panitia maka mandi ka tello. Maka di mancaji beppa maning ustaz, kau cocok iya. Gitu. Seterusnya, ale malebbina Puang Allah Ta'ala, onro hebatna itu Nabitta, Puang Allah Ta'ala pakarajai ajajiangenna Nabitta. Mungkin kita sering dengar, wattunna melo jaji Nabitta, sininna patungnge maruttung maneng. Magi na maruttung? Bettuangenna iyana matu Muhammad ai bawai agamana Puang Allah Ta'ala, de nacocok maneng iro engkai hadiri wettuero. Bettuanna de nasicocok iro agamae matu nabawi Nabitta, yang namanya patung-patung di sekitaran Ka'bah. Niga ruttungi? Puang Allah Ta'ala. Ada api yang selalu disembah kaum Majusi. Ada yang mengatakan itu sudah ribuan tahun menyala. De' napedde. Tapi melo jaji Nabitta, pedde sendiri api. Niga peddewi? Ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Pasukan bergajah yang dipimpin oleh Raja Abraha melo ruttungi Ka'bae. Tapi apa yang terjadi? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil? Apakah engkau tidak melihat Tuhan Allah kita bertindak kepada kaum pasukan bergajah? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Nah, apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil, kiringi manu-manu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namanya burung ababil. Kenapa burung ababil ini? Tarmihim bihijarah. Makkatenni manengi tekke tana, nappa narempeki pasukan bergajae, faja'alahum ka'asfim ma'kul, gangkanna hancuru pasukan bergajae seperti daun-daun yang dimakan ulat. Aga bettuanna iye? Makkeda idi tolinoe, namo pekko jagota, namo pekko hebata, namo pekko tanrena pangkatta, yakin tak mampu akan mengalahkan Allah. Mega hikmah sebenarnya koe. Makkeda jalalo idi tolinoe tattuang aleta. Makanya idi tolinoe itu namo to mabbicara ipakanjaki toi. Makkeadaki ipakanjaki toi, mabbicaraki marommo te takkalupa tu. We, sappo anatta accana mangaji. Tongengi biccu, nang itu pada-pada kurang lebih ya. Tapi iyanaro hebaki, Pak. Hebat na biccu to. Cobanna maloppo nasa, maloppo memang. Coba sini tu mau malebbi kengke hadiri. Jadi, yakko makkeda tau, "Wih, accana mangaji anakta." Engka to tau maderri makkeda, "Wih, nenena mopa ndi, nenena mopa. Ambo'na metto itu macca, nenena macca, anunna macca. Ai, takkalupa iye sappota." Magi tenna to makkeda pammasena Puangnge. De napaja kasi tu wello doangang. Alhamdulillah. Langsung makkedami, nenena mopa. We, kanja'na aseta, na sedde metto gaccau kandi ko paggalung koe. Wah, takkalupa ko sappo. Magi tenna to makkeda pammasena Puangnge. Esso wenni ka kasi mattahajju tu millaui akanjakenna aseko, alhamdulillah. Jadi hati-hati ki mabbicara. Namo tu bicara ko makanja, Pascal, ko majai, wedding toi nasolangi ki. Jadi duang rupa nasolangi te akidana, nasaba werekkadanna, yang kedua pangkaukenna. Maka kanja ko turi mabbicara ki turi pesanre ko Puang Allah Ta'ala. De nengka nakkeda anukku. Engka anggotaku, woi, sogi. Pokokna de nawissa curita sogina. Nako mabbicara maka kanja. Karo naseng ustaz e bolata, lebbi 40 bolata nasewai tauwe. De nakkeda bolaku. Tipai. Katoro naseng ustaz galutta, iye, lebbi 1000 hetto. Lebbi 1000 hetto. Galunna. De nengka nakkeda galukku, makkedami karo galutta ustaz e. Alhamdulillah. Itu berre'ta, Ustaz. Ciddi bawang benena. Kasale ko makkeda engka toro beneta, kasale. Alamudi ciddi napau benena. Artinya apa, Bapak Ibu yang hadir? Iya tu mabberekkadai itu juga perlu ilmu. Ko to mabbicara ipikkiriki nappa ipau. Ko biasa tauwe marengkalinga, makkeda begini seperti ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Ampe kedo Nabitta. Engka gurukku wettukku massikola napodangi makkedaga, "He nak, jagaiwi ampe kedomu. Nasaba itu yasengnge ampe kedo, maccio tomatoae." Itu. Jadi makkeda ambo'ku biasa, "Assikolaki na okko sikola agamae, engka tona okko tu." Assikolaki naseng ko sikola agamae, na makanja ampeta engka tona okko tu. Gipikku maksudna ro. Makkeda ko makkutana te makkaniga ana ero makanja sipa'na si anakna iyani, maccio tona tu naseng iya. Ini penting Bapak yang hadir sini, teman-teman lebih kengke hadir. Jadi lisuki pi makko persoalangnge makkeda, iyaro Raja Abraha nattuangi alena. Tapi nallupai Puang Allah Ta'ala. Nattuangi pasukanna, nallupai Puang Allah Ta'ala. Makanya agamata itu di namo to mabbicara to majjanci ipaccoi, insya Allah. Iyaro insya Allah iponrioloi. Maweaki, mauki ke pasar. Makkedaki jolo, makkeda, "Insya Allah," baru iye. Aja takkeda jolo iye, nappa insya Allah teddangi Puang Allah Ta'ala. Itu? Pada mui ko engka to marekki aga-aga, aga ipau jolo? Alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Itu? Iko engka to marengngi aga-aga, "Wih, alhamdulillah, terima kasih banyak, sappo." Aja na alhamdulillah, terima kasih jolo, nappa alhamdulillah, magai yakkitaurengngi narekko maladdekki matana okko tolinoe, nakko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu mega to makkukue samanna matana okko punggawana, nokko Puangnge. Iya ko punggawana mobbi siap. Sekalinna Puang Allah Ta'ala goro ko masigi, "Hayya 'alas shalah." Hi, lurusi. Takkitta bammi dena lo masigi e. Tapi engka metto tau samanna natajengngi ro wettue. Betul? Iya narapi tette 10 dirasa, "Wih, maji dina mangaji." Mausei metto ro pappeneddinna, maji dina mangaji masigi e. Hei, mate lampu ko. Oh. Tero. Iya ko subuh tappa talinga tangnga benni, astagfirullah. Ditoga napura massempajang tauwe, nite jangnge sewi. Nappi tette 3, maselengi ko dina lo masigi e. Taparakai teppe'ta iya Bapak piang hati. Engka tau-tau de'gaga sara-sarana, de'gaga bangngi tau de'gaga sarana. Yobbini aja nasai, alimmu murusu. Aja mo nanya. Wih. Coba. Nah, seterusnya. Jadi, intinna nangnge pertama hikmah daripada kejadian ini, makkeda, namo pekko warreta, namo pekko jagota, namo pekko egana waramparatta, aja lalo temelo meddangngi Puang Allah Ta'ala. Engka seddi tau sogi okko Baghdad, tinggal di Irak. Iyaro tau sogi baba mesini tu matoa bikin ki hadere, lawi rekreasi. Wettunna lo rekreasi, sebelum berangkat rekreasi, napodang manengngi bali bolana. Makkeda, "Baja sangadia ko mate ka, saya dikuburkan di sini. Saya sudah membuat kuburan untuk saya dengan nilai biaya 1 miliar." Napodang maneng tau. Ko kana sematu mulemma ko mate ka. Pura metto ni borang sakki bora aleku, nilaina 1 miliar. Apa yang terjadi? Wettunna nallo rekreasi pake helikopter pribadi. Jadi alena, benena, anakna, sibawa sapiri'na helie, eppai sibawa. Magi narapi iya se'na tasi'e, taddenna helikoptere. Taddenna helie. Isappai panumpanna iyewe, eruntu'i sapiri'na helie. Eruntu toi anakna to sogie, eruntu toi benena to sogie. Iyami lakkaina de neruntu, inaro pura makkeda ko kanasa matu mulemma e. Magai, mopekko egana duita ko de napoilo Puangnge, jangan berharap, Bapak Biang hadir. Iyanaro perluna ko to mabbicara tu maringerrakki ri Puang Allah Ta'ala. Wih, majjappani gare sappoku, ana sai pammasena Puang kasi, yanu tu barakkaki, cocok. Wih, coba na tayanu seppungi de gasojo, ih, laba, ih, ai. Itero. Wih, mimana ni gare amu dese. Yanu tu kasi mani pammasena Puang Allah Ta'ala, barakkaki na malung masu, cocok. Artinya tu ri mappasanre ko Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, kira-kira aga penyebabna ye sampai Raja Abraham ruttungi Ka'bah e? Ada buku yang pernah saya baca, ternyata nonroiwi siriati. Masiriati ro Raja Abraha, turi maroa tekko Mekka. Jadi melo palettei pattujunna roa-roa e lokko tana Yamang. Jadi meruttung ero nappa mai buku membuat salah satu tempat kayak gereja lah seperti itu, besar, supaya nasa mata wilettei maroa okko tana Yamang. Nah, iyaro siriati pa artinya tabe, iyatu siriati digabu buat ni parakai. Degaga, tabbia lalo iyaro. Kiasa siriati, Ustaz? Sarana tena purio, riona tena pusara. Siriati itu. Iya nengka tau de namanyameng nyawana mita te manyameng. Siriati itu. Tisemesengi siriati, siriatinna. De naradda. Hai. Melli te motoro masessa. Naponi mi kalessonna motoro te, pi, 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 nasa wangkalingamu. Masolang mitti koe. Magi tenne giling ko melli te motoro to melli helleng. Kade di nulle melli motoro to? Helleng itu na telli. Melo lo pasana bali bolata. Eh, sapo paccueka. Kediga helle kade ke helle kue. Kue cucu ye lulu misi gandekki. Alli memanni dua. Patujuiwi punnai motoro. Itu tenna silele dalle. Kapan na makanja silaturahmitta silele dalle? Cocok ni ye timae to. Tapi yako sisala-salaki, mabela dalle. Yako engka anatta ana dara sala cedde lado. Oh, pada memang ni. Ako kallolo tu maccellettu to. Iyako kallolomi mabbene, de tu patappana langsung okkoro bolana ro to napuji, makkutana jolo okko bali bola itu. Itu. Aga itu kareba sappo, kadeng kaji anureta mi mabbene ko je tu. Do, aja lalu. Magan sem. Ako ya naselelengi nasa sappo. Tapi masih kurang percaya, pindah lagi di sebelah. Itu, lo sekoro siwali kade, magi je tu nasengka je nureta kade. Nah, ih, doeng. Kuya. Magi je musappa. Kedia sederhana sih, engka matuji nuremu ilalang roe. Kuya. Engka to pale anakna. Hawa. Ih, makkoni roko. Tania dalle, Bapak sekalian, artinya kapan na to pallaga, to passasa, to sala-sala mana tauwe, mabela dalle e. Saya, Pak, alhamdulillah, de to jami alaikum makanja sipakku. Tapi pammasena Puang Allah Taala, de wappiara asu ya, Pak, mancaji asu maneng mo bali bolaku. Manengka mancaji asu, Ustaz? Iya, ko melo kallo mammaulu gora ji ko mani, kenro, Ustaz. Ada kulengnga. Kadi, soko. Ada ku kongko mo naringa tau. Pak Menteri to jallupe Ustaz e. Kadi, soko ang, insya Allah, tajenni. Jadi ko pole na mammaulu ko si, warini tassipanting. Pokoknya namo soko kaddo capu to. Atau maliwaseng. Pokokna sipanrasa-rasa ni manre soko sibatello. Anak-anak koro kesiaga pesantren, alhamdulillah. Iyana bali bolaku ko joka babuang adire. Ya ko tassale motoro e maderri alena patamai. Patamai motoro nu sasse dipi ga pole mammulu. Nderri kesiaga makkeda napodo salama kasi lisu to manre soko. Engka toro makkeda ulle matajengnge sapo mena ya matinro. Baja pi willo ku Ustaz e. Kalau saya biasa dari Malili, ya, Malangke, Bone dan sebagainya, biasa tette subuh pi to lettu bola. Delle matajengnge subuh pi, nappa ko lettu ni bola, alhamdulillah, ipallai jo soko nappa yareang. Mario, be. Makanja to, ipallai jolo nappa yareang. Aja musappar kede. Mamuni mabbobo itu amering. Ai. Wah, de na cocok ko mak, de na barakat tu, berita ko makkoro na biatto itu tau e. Jadi ira biasa jama-jamanna indoku kasi, mappala sekko ku subui. Bali to ibu e pallai, nappa ya bariang. Itu, insya Allah, iyakko makanjaki siama-ama marommo silele dalle'e. Insya Allah, tapi ko nakennaki siriati, au, de gaga, asolangeng simata, lettu ahera mancaji to masolang. Al hasadu ya'kulul hasanat. Naiyatu siriatie, nanre decengnge, kama ta'kulun narul hatab, pada-pada akkanrena api ri aju marakkoe. Maga kanrena api aju marakkoe? Mannenne. Sempajang berejama, nanre. Haji, cappu, haji peles, namo peles, purada, aja memenna. Depa nalettu. Depa nalettu na cappu. Coba siriati Bapak Biang hadir. Justru ko meloki pateddengi siriatie, caranya bagaimana? Ah, saya minta maaf. Terutama ibu-ibu ini. Toh. Iya je tu namarommo tema siriati, kutu riaseng anu tanala tauwe. Pada-pada ki pabbalu, mega pangellinna ke, gaji ro turi mega pangellinna alena, manengka ije digaga idi e. Tania dalle tanala te sappo, de nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Taala tu. Iya ko iya tulle makkatenni, de nakennaki siriati. Apa itu marommo nakenna siriati, te turi nasengi dalle tete nala. Na de nengka napasisapi Puang Allah Taala dalle natanna tu, de nengka. Tetta mote dalle, te dalle mote te nala. Iya ko iya takkatenni, ko to pura mabbalu, ne bila-bila duit, tapa makkatenni, "Alhamdulillah, iya mettomi dalle ko sui Puangnge." Salama ni tu. Itu. Tapi ko turi tawa nawa-nawa iki. Wih. Maji napa na cedde? Baja sih nasi. Ih, duangngesso ni turi taccedde melo pakalli. Makke lakkena maji turi taccedde pakalli ji, duangngesso ni ji. Makke lakkena inu li ji, kemari are ki kapang. Loi makkutana, dondong siba lakkena lo makkutana. De'pa natama ko bolana to nonroi makkutana, tappa makkeda metto ni, "Tania to mabela, Ndi." Makkeda lakkenna, "Engka memangngi wani sa iyana tu." Tenna to sisala, Pak. Gara-gara aga? Siri ati. Makkasolang iya tu. Bahkan engka ustaz dikontrak sama raja. Ikontrak ko rajae. Makkeda, "Idi ustaz, tuli loko bolaku maccarama." Iye, kede ba, Puang. Nero ustaz e siddi mi konsekna. Turi ero banna paui na pura mabbere selleng makkani, "Appedeceki lori to madecengngi, Puang. Iya tu jae lisu matekko punnana." Maleni. Baja singkasi, iyaro, iya siro senna pau. "Appedeceki lori to madecengnge. Na iya tu jae lisu matekko punnana." Maleni. Engka bali bolana nakenna siri ati. Masiri ati mi deka magi na tuli lo ustaz e bolana rajai, tuli alena manayolli. Nakkuragaiwi, ni buarengngi beppa. Nappa nataroi lasuna pute. "Ustaz, lepa jo manre beppa." Pura manre beppa makkeda memeng ni atinna laleng, "Mabbauni sumpammu." Lettui bolana raja ustaz e, natutui timunna, apa mabbola suna pute to. Natutu sumpanna, "Appedeceki lori to madecengnge, na iya jae lasu matekko punnana." Madde. Engka ninnangnge to nakenna siri ati, lo podangngi raja, nasettita moga ji ustaz ta, Puang, makkeda, makkeda, natutu tu inge'na ko mabbicarai. Makkeda manengka naseng gere makabbo sumpatta. Tetu jagona tu mabbicara tu nakenna siri ati. Makkeda memang ni rajai, "Mareppan ustaz." Isenna ele engkasi kasi ustaz e, nolli si jolo manre beppa, nappa lo maccarama. Lettu siakkoro, nappai mabbere selleng ustaz e, natutu ili tu sumpanna, naseng inge'na, makkeda memang rajai, "Paji maccaramae." Magi-magi paka deppakani pajani jolo maccaramae, lettu ni kontrakmu. Makkukewe engka sura montrak. Iyaro ise'na sura e makkedai passarangngi ulunna sibawa takkalena to mantara'i sura e. Jadi ero sasse kasi nantara ero sura e, tapi de naparikantongi, nakkatenniwi. Lalo ko jolo bolana to nakenna siri ati. Nolli si, "Hei, aga itu?" Nakkeda, "Suro kajje." Kade, "Turiko mana suro? De mana nengka idi. Ami tu sura e." Najagguru sasse marenna. Nale sura e. Alena mantarai. Makkeda Halgojo, "Aga tu kareba?" Kena suro ka raja je mantara sura e, nasa ojolo witi sa napale. "Oh iya, cocok ni, ba." Makkeda, "Aga nasa?" Kede, "Nasuro ka je passarang ulutta sibawa takkaleta." Kede, "Jolo, jolo, jolo, sai de pokokna iko mantarai, de na cocok." Padahal inya mati pengantara sura e. Ustaz engka si lo maccarama, herangi raja nasa, "Pekko yaseng? Waso ko mate?" Asa pekko yaseng pun nasa kiki sura e wenni nasa ero bali bolaku mantara nakenna siri ati tu Puang. Naseng itu makkeda, nasi wakkeda makebbongi sumpata, de, ututu kasi sumpako pa mabbola suna putei, alena tu ri mebbu areng abbeppa. Nilorengi makkeda supaya tacaccaka. Makkeda raja, "Cocok laddani dakwamu, sosso. Appedeceng ko lao ri to madecengnge, na iye jae lisu matekko punnana, mate itu." Jaji nengka parakaiwi sipa makalellengnge, Pak, nalisuiki tu, nalisuiki. Jaji makkeda ka iya dega bubuana. Makanya inilah silaturahmi. Iya ko makanjaki siama-ama mabbali bola, Bapak Ibu yang hadir, insya Allah jangankan makkeda opejjena, namo otona tinretto yakko siama-ama kita we. Tapi ko sisalaki, jangankan otona, namo pejjena de to tu lellepai. Ini dia mana ko to siama-ama tu, to matteleponmi, pejjeta sappo. Itajenni, ite. Saya alhamdulillah engka dalle naringa Puang Allah Taala mellika oto. Iyo, podangngi bali bolae, engka ma perlu oto, loki karo otoe. Jadi ero bali bolae, Pak, turi nakikiri otoe. Jadi marepekengngi napake bali bolae otoe, na iye silessurengnge monro Amparita. Apa ero monro Amparita de nite bolae, pa makkeda itu, jokkasi tu, jokkasi, jokkasi. Yabo bali bolae nakikiri otoe. Asa kamu tu lah, kamu, kamu. Makkatto-katto tette 3. "Assalamualaikum, Ustaz." Keseddi tau. Lari na kasi masuk. "Ah, kareba. Kalimeka minreng otota." Wih, magai na semimi mana? Nureta ke cocok ni, talani siga, talani. Napake ni kasi mamali-mali toni. Napasoro leppo mani atau napammingi. Ah, manengka pammirralla tengnga benni. Sekalinna ele engkani palisu toe. Makkedani ro lakkainna to mimana e, "Taddampengengka Ustaz, ireppa tu lampune munri." Lakku mage naseupa suro leppo tu napammengngi. Nakataroni ro reppa iya pasellai, beneta nataurusu. Iya pero tette'ni reppa lampu. Pura selle engka poji-poji otoe. Alai, alhamdulillah, makanja passellena. Apa magai, melo doang maneng bali-bali ketennapodo tasselle otona ustaz e. Makkotu iyako makanjaki mabbali bola. Tapi ko de to siama-ama, namo mattegerro mite to maceto. Mangkalinga mo. Tero. Itu kan ko masolang ko pae. Bali bola dan mattegerro napakeangngi mi. Nabali bolana tau nakenna lasa. Engka tennapodo mabbettu tamu. Ih. Makkoro ko malasa tauwe, Pak. Iya, Nek. Ini satu gambaran buat kita semua, makkeda itu sini teman-teman bikin ki hadir. Insya Allah, ko meloki mabbarakka tu tongetta, pakanjakiwi siama-ametta silaturahmitta. Iyanatu yampengi kenapa agama mengajarkan salat berjamaah di masjid lima kali sehari semalam. Kalima ki turi nilolo sideppu-deppungeng to. Supaya turi makanja siama-ametta tuli lo masigi, itu natu ya herang aku engka tuli lo masigi sisala-sala. Loni masigi sisala mopi. Tapi ko tuli lo masigi kanja'na tu, Pak, kanja'na. Ina tu yampengi ko tu pura massempajang to si majjama-jama to. Mala ko engka tau makanja engka bali bola newa sisala. Ko meloki makanja, sappai ko tamaki masigi, ko ongkiro. Ka meloki siama to. Tajenni massempajang sunnana, ina sempajang sunna. Purapi takabbere, nappa lo toni lebba sujadata sideppena. Dena tu nakedo. Ka pura takabbere. Tajangi mena kainna pura kada Allahu Akbar. Lo toni maddeppe, dena mukedo. Pura beri selleng matu alena kana yamba idi kiri. Sapo, majama-jamaki. Ko to melo madeceng. Engka to tau pura lebba sujjadanna nita ke la bombe lettei. Engka to makkoro, ini bukan saya cerita, Pak. Sudah ada laporan jamaah begitu. Makanya macca ka curitai. Purani lebba sujjadakku, sassenna cenga mita ka, wih, nasa, wih, bombe, madde'i. Iya, nasa sukkuruna makkeda, wih, sideppe na massempajang, la lette'i, Pak. Tissa moto sisala-salae, semua akan diperkarakan nanti di akhirat, Pak. Tau la sipulakkai bawa de nasiwada lakkainna namate, iperkarakan matu sari munri. Deto ka bombe lakkainna koe. Pangka metto tu maderri bombe, ndue. Rogi ko bombe, rogi. Gaga. Tolliwu turi lekke pole. Maga senni suro ko bombe. Semua diperkarakan, Pak. Makanya hati-hati sini teman-teman bikin ki hadire. Jadi ko to pura massempajang, itu kan yang tu majjama-jama. Siapa yang bilang bid'ah? Padahal itu ko to pura massempajang, makkeda Nabitta, "Ma min muslimaini," tiadalah dua muslim, "yaltaqiyani," bertemu. Yaltaqiyani di sini adalah di mana pun dan kapan pun. Bertemu di luar masjid, dalam masjid, sudah sholat, di pasar, itu yaltaqiyani. Kalau sudah ketemu keduanya, fayatasafahani, majjama-jama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya. Qabla ayyatafarraqa, gangka masseranna itu tauwe duae. Sialloloreng dosaki. Kanja'na ko tu pura massempajang to majjama-jama, purapi millau doang. To? Ko tu pura millau doang, apa itu kanja'na ko maddoangi Pu Imang to maccu itu? Accueki, Bu, makanja itu, mega paddoanna Pu Imang, idi siaga paddoang tapala. Iyaro roba Rabbana atina fid dunya hasanah. Na mega tau tulu massempajang berejama, madodo paddissengenna. Engka lalo jamaah podanga makkeda, "Iya tu Ustaz, raji kalau mabbere jama, iya ko nasa paddissengku deji gawa appu." Demi to kan appu, maka cocok ni itu ko lega appu, loki masigi ya mabbere jama. Di samping mempererat hubungan silaturahmi, selalu ketemu di masjid. Itu bakka kongka tu pabbere jama, Bu, siwenni bawa degaga, sappa tu. Itu. Wih, mari gidi gapung ngaji. Nasaba mapeddi uttuna. Nasai mega tello nawenni riolo tu. Onni penga si akkutanasi, magani Pong Aji nasai. Mega ji tau wita koro bolae nasai pamadangi. De nametta ele subuh engka si informasi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Itu mate naseng Pong Aji. Kedela pabbere jamaahku tu kasi, insya Allah salama i tau iya tu. De napada yanu cisiddi kasi bali bolata, cabanna de namate, de natama masigi. Makkeda mage nasai, mate mani nipatama masigi e. Ini penting Bapak yang hadir. Sininna tomatoa malebbi engka hadere. Jadi, kembali kepada persoalan. Jadi, itu Puang Allah Ta'ala batena pakalebbi Nabitta luar biasa. Bahkan ada yang paling hebat. Bagaimana memuliakan Allah dengan Nabi? Maksudnya bagaimana Allah memuliakan nabinya? Perintah salawat Allah sendiri yang pertama memulai. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lao ri Nabitta. Coba. Puang Allah Ta'ala pammulai massalawa lokko Nabinna sibawa malaika'e, nappa napparentang lokko umma'e. Ya ayyuhalladzina amanu sallu, he sininna to mateppe'e, assalawako. Makanya iya ko engka tau rajin massalawa, to ripitte-pitte'na to tu Puang Allah Ta'ala itu. Magai, iya tomi tu nawedding massalawa tauwe, iya ko nasedding alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Persoalannya kemudian, siagani salawatta makkukkuewe? Iya ko meloki mabbarakka tu tongetta Bapak Ibu yang hadir, to melo makkalawa sappa dalle, pammulai nasaba salawa, meloki mattana, pammulai saba salawa, meloki manre, pammulai saba salawa, iya ko tatimpu anata, pammulai saba salawa, insya Allah mabbarakka tu. Engka tomatoa pura runtu, pa enneng anakna semua sukses dan berhasil. Ternyata resepnya apa? Makkeda ro bapak e, upattungkeki salawa pattimpuku lokko anakku. Enneng anakku yamanna setimpui, semuanya sukses dan berhasil dan patuh pada agama Allah. Itu barakkana salawa e. Tania tu makkeda biasa-biasa, ko engka makkukkuewe depa nengka nassalawa, tabe, ko depa nengka tala tuntukangngi salawa e, pammulai baja, taniakangngi supaya napannennungi Puang Allah Ta'ala minimal 100 kali sehari semalam. To pammulai ro. Pakeki bilang-bilang, itu bilang-bilangnge makanja ladde itu, Bu. Engka motivasinna itu, makanya kenro marommo irita gattung yokkoro. Okko to tapa usahakan setiap mobilta engka tasbih. Itu motivasi itu. Mau matengnga tuda-tuda maki tappa irita si bilang-bilangnge, jeppa si. Engka motivasinna itu. Apalagi engka makkukkue yaseng tasbih elektrik, ipesse makkuewe, namo bekka isebbu wedding to. Tapi engka to makkukkue, de sina melo pake bilang-bilang, nasengngi bid'ah. Iya ko engka tau makkeda bid'ah mabbilang-bilang, aja lalo makkacamata mangaji. Ini kan sarana. Itu makkoni tu wettunna melo tama mi okko Masjidil Haram, ada yang protes. Tak boleh ada mic di Masjidil Haram. Tidak pernah disampaikan oleh Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi, tak pernah dicontohkan Nabi, tak perlu ada mic di Masjidil Haram. Maka dihilangkan mic di Masjidil Haram. Tidak lama kemudian ada ulama yang satu masuk. Magi de gaga pake mic, engka tu makkukkue alat e, yaseng mic. Maka dinaccangi ulama itu katanya bid'ah. Padahal apa? Didatangi ulama itu. Wattunna nalawei ro ulama siddi, mattengngang apoi mangaji-ngaji, makkacamata apoi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Akareba tu ke, ai pago-pago tu ke to mangaji-ngaji je. Kede mape nengka kacamata na seloreng maloppo-loppo kina. Makkeda teru ulama siddi, nampe to pake mic, eloreng maloppo-loppo saddae. Padahinya ulama ini mengaku, masuklah kembali mic di Masjidil Haram. Apa bedanya pengajian dengan maulid, Pak? Intinya dakwah. Terlambat mi bawa paccaramai, mau si panitia, Pak. Itu karena memang intinya maulid adalah dakwah. Namo mega tello, kali ke ustaz e. Sedding jaji mammolu tauwe. Maka sedding ustaz e. Namo dega tello kong kamui. Ustaz e. Begitu. Karena memang intinya apa? Dakwah. Kalau dia mengatakan maulid itu bid'ah dan sebagainya, kenro je monro bid'ah ni, kenro monro kaleleni kagaiwi. Makanya Ibnu Taimiyah mengatakan apa? Kalau ada peringatan maulid, di dalamnya ada mengaji. Ada mengaji tadi? Orangnya kecil toh. Terus yang kedua, ada dakwah. Ada dakwah toh? Kecil orangnya juga. Oh, iya. Dua mi kecil. Terus yang ketiga, di dalamnya ada sedekah. Ini kan sedekah, sedekah. Nih, sedekah semua ini. Yang bersedekah ini insya Allah kalau ikhlas lillahi ta'ala, kalau nilainya 100.000, tunggu akan balasan Allah akan datang 1 juta. Tidak boleh tidak. Iya, tapi aja tala tello lisu. Ini Allah yang bilang, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah. Tidak boleh tidak. Cuma persoalannya begini, bisa saja uang-uang disedekahkan, de namuttala dui lisu. Aga pale? Engka lasatta napajjappa Puang Allah Ta'ala, barakka'na sidekkata, yase' pi angkanna bennengngi mabburaki, naiya sidekkata esso-esso. Wedding jaji turi dui, dui, dui assidekkang, aga pamala'na Puangnge? Engka anatta napasukses Puang Allah Ta'ala. Cuma orang itu nase makkeda harus duit, tidak. Wedding jaji engka anatta napasukses, de tisseng aleta kada, "Wih, barakka'na na pole sidekka kasi, alhamdulillah, anakku napitaddeci Puang Allah Ta'ala." Wedding jaji nangnge sedekah, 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 iyaro nangnge beneta selingkuh, selingkuh, tappa paja selingkuh. De tu ni cawa-cawa i, Pak. Iya ko engka beneta kedo, assidekkangngi lakkaitta. Hah? Magai? Oh, salah pahakki. Iyaro wassukku assidekkangngi, de aja tabberangngi lakkaitta, tania. Tania lakkaitta mai assidekkang, battuanna assidekkaki atas nama lakkaitta. Awwau. Makanjani pahatta? Ya, jadi ko tu massidekka, "Eh, Puang, barakka'na sidekkaku, tapataggilingengnga atinna lakkaiku loria nasaba pammaseta. Bismillah." Makkoro masukku, tania lakkai ya sidekka ya beriang, den. Nah, ini gaga. Nale tau itu, moli mabberiang ina lato. Makanjani pahatta. Makanya itu sedekah itu luar biasa, Bapak Ibu hadir, apalagi kalau zakat. Itu yase e sekke e jolo nappa sidekka. Itu tingerang ya. Tidak sama zakat dengan sedekah. Zakat hukumnya, sedekah hukumnya? Hah? Cedde makkeda sunnah aku bawang. Zakat hukumnya wajib, sedekah itu sunnah. Iya sekke e engka bilanganna, engka to wettunna, engka to makkeda akku apa e. De napada sidekka. Iya sidekka e apa saja, kapan saja, apa-apa saja. Manessa mo to? Ah, makanya idi okkoe paggalung mega. Alhamdulillah, kinerja Baznas ini luar biasa, Pak. Saya di mana-mana masuk di Pinrang memberikan ceramah, selalu ada Baznas bagi-bagi. Makanya tu diparingerang kalena Puang Haji, ngerang usah tu sekke e. Hei, disebut sekke. Bicara ogi itu sekke, isengnge sekke sukku. Iya ko makkeda tau de na sekke lipa e berarti bangka-bangka iya tu. Ta? Pangce de pa. Iya ko makkeda ina de na sekke waramparammu battuanna de na sukku tu, muanremi malasa, muanremi maga-maga, de na sukku. Na iko engka waramparang turi masuk sekke'na, saya selalu kasih gambaran. Ita gare ko engka bujung. Iya nengka bujung turi timpai waena mapaccing tu. Meto? Iya nengka bujung turi ala waena, Pak, mapaccing tu waena, tapi iya nengka bujung de nengka niala waena, macarepa tu. Itu gambaranna sekke'e. Makkeda gurutta, walupi nasenna gurutta pole Sidrap e, makkeda iyaro ko to manre bale, ka purki melli bale. Biasa mentoki melli bale to? Nah, lettu bolai bajai to? Nah, ya bukunna ya biangi to? Tawana cokie, perrung tawana eti e. Aja ni di manre manengi. Apa ini di manre manengi tabe? De nawedding de serru matatta. Magai naddai bu? Alena mana melo manrei. Nappa ni sakkai de toji tu nasiaga nyillau Puang Allah Ta'ala. Tania iyaro millau tania Puang Allah Ta'ala. Aseng itu rukun Islam ada lima. Apa itu? Syahadat. Kedua, salat, puasa, zakat, bagi yang mampu. Kan begitu. Tania rupa Puang Haji ro millau sekketa Puang Allah Ta'ala. Bisa moga je tanawa-nawa, Ibu, siaga je tatanang maggalung. Degaga paggalung mite asena mabbua. Penre kena limanna e, niga nakko e? Niga na paggalung pura mite asena mabbua? Degaga tu. Buana mi asena nita. Aga bettuangenna ro? Massui pole bolana lo mite galung. Wih, mabbuani aseku. Berarti buana mi nita to? Artinya apa? Napatinro-tinroki Puangnge napabbue aseta. Napatudang-tudangi Puang ko bolata, napabbue aseta, siaga tatanang, siaga taduppa. Hati-hati, Pak. Kapan nengka paggalung de nalai sara sekke'na, matu justru mancaji bali sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko masuk sekke'na turi manyameng ti seddi, Pak, na de toje nillo maneng Puang Allah Ta'ala. Iya ko siddi tong taduppa, contoh ye, siddi tong 1000 kilo. Iya ko 1000 kilo nala wae ledeng, 50 mi kilo nillau Baznas. Siaga mi monro? 950 kilo. Tapi rajinna turi iyaro natangnga sakke'e. Lai, menga-menga ko ambo nai, sitengnga karung asenna i. Maka dilakena iko natu de mumainga, engka tu sera karung sitengnga. Iyaro napassu, itu natangnga, iyaro gare monro tatangnga. Na iyaro wita makukke lasa metto, Pak. Iya tau wita makukke, Pak, iya ko malasa, we, maka ladda na, we, maje na. De ni ngerang madisingi. Coba gare madisingi tingerang. Pappadaki salah seorang nabi itu yang begitu sabar ketika ditanya, "Magi ji de to millau ko Puang Allah Ta'ala supaya to madising?" Nabi ki, kede, "Magi melo willau madisingnge, malasang, na metta mopi madisingnge na iya malasae." Ini terkadang kita lupa, Pak. Oleh karena itu saya mengajak, insya Allah, sakatta supaya ero waramparatta mapaccingi, mabbarakka itanre, mancaji insya Allah barakkate matu sarimunri, keluarkan zakatnya. Demikian barangkali, Pak, taddampengka maraja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.